Shalom dan salam sejahtera. Bacaan Renungan Harian 7 Jun 2026 Hari Ahad. Tema, agar kita tidak lupa. Mari berdoa. Bapa di syurga, pada pagi hari ini kami mengundang pimpinan Roh Kudus-Mu sekali lagi untuk memimpin kami agar firman-Mu dapat kami mengerti pada pagi ini. Dalam nama Yesus, hamba sudah berdoa. Amin. Tajuk bacaan, Ellen White dan para reformis kesehatan. Ayat inti, Ya Allah, kasihani dan berkatilah kami dan limpahi kami dengan sinar wajah-Mu. Selah, supaya jalan-Mu diketahui di bumi ini, penyelamatan-Mu diisytiharkan kepada semua bangsa. Mazmur pasal 67 ayat 1 dan 2. Mereka yang memahami nasihat Ellen White tentang kesehatan akan menyadari bahwa beliau selaras dengan kebanyakan pandangan reformis kesehatan. Justru beliau berada dalam kelompok yang tepat apabila menolak penggunaan obat-obatan beracun yang bukannya membantu proses semula jadi tubuh, malah melumpuhkan kuasanya. Secara lebih positif, Ellen White menyokong para reformis dengan mengesyorkan rawatan semula jadi, udara bersih, cahaya matahari, kesederhanaan, rehat, senaman, pemakanan yang betul, penggunaan air, dan kepercayaan kepada kuasa ilahi. Golongan Adventist awal sadar akan keselarasan pandangan Ellen White dengan para reformis kesehatan pada zamannya, serta sumbangannya yang khusus untuk Adventist. Maka J.H. Wagner menulis pada tahun 1866 bahwa kami tidak mengaku sebagai perintis dalam prinsip umum reformasi kesehatan. Fakta-fakta asas gerakan ini telah dikembangkan dalam ukuran yang besar oleh para reformis, doktor dan penulis dalam bidang fisiologi dan kebersihan sehingga boleh ditemui berselerakan di seluruh negara. Namun, kami memang mengakui bahwa melalui kaedah pilihan Tuhan, nasihat Ellen White, ia telah diungkapkan dengan lebih jelas dan berkuasa sehingga menghasilkan kesan yang tidak mungkin datang dari sumber lain. Sebagai kebenaran fisiologi dan kebersihan semata-mata, prinsip-prinsip ini mungkin dikaji oleh beberapa orang pada waktu lapang mereka dan dianggap tidak begitu penting bagi orang lain. Tetapi apabila diletakkan setara dengan kebenaran besar perkabaran malaikat yang ketiga melalui pengesahan dan kuasa Roh Tuhan, dan diisytiharkan sebagai cara untuk menguatkan umat yang lemah supaya dapat mengalahkan dosa serta menyucikan tubuh kita yang berpenyakit agar layak diangkat ke syurga, maka ia menjadi bahagian penting dalam kebenaran masa kini. Walaupun Ellen White sebahagian besarnya bersetuju dengan para reformis kesehatan pada zamannya, salah satu sumbangannya yang khusus ialah mengintegrasikan message reformasi kesehatan ke dalam teologi Adventist. Sejak beliau mula menulis tentang topik ini pada tahun 1863 sehingga ke hari ini, umat gereja Seventh-day Adventist telah mengamalkan gaya hidup yang tersendiri. Gaya hidup ini telah menghasilkan tubuh yang lebih sehat dan jangka hayat yang lebih panjang. Umur panjang ini menjadi satu kesaksian kepada dunia seperti yang digambarkan baru-baru ini di dalam majalah National Geographic dan tempat-tempat lain. Kesaksian gereja seharusnya mencerminkan kesehatan dalam semua aspek kehidupan. Demikianlah bacaan renungan kita hari ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin.